patitas. ¿Estas patitas de quién son? ¿Olor a qué? ¿Olor a qué son estos? ¿Olor a patitas? ¿Olor a qué? ¿Olor a... como a quesito puede ser? A ver. ¿Olor a quesito? ¿A un quesito cheddar? ¿A un quesito... a un quesito roquefort? ¿O a un cuartirolo así, el más ordinario? ¿A un cuartirolo? Pues sí, ese es el olor de un salchicha, decirlo vos. ¿Cómo es el olor?